Bu senenin salgın hastalığı domuz gribiyken son haftalarda zatürre vakaları da artmaya başladı. Sıkça görülmeye başlanan ve ne yazık ki ölümcül olabilen zatürreye karşı nasıl önlem alınabilir? Yanıtları geliyor. Salgın var. Arkadaşlarımda varmış hastalık. Boğaz ağrısı, öksürük, böyle kemiklerde ağrı hissediyordum. Şiddetli öksürük, sırt ağrısı, göğüs hırıltısı. Yani hastanede bile hocalar şey diyor, bu kadar karşılaşmamıştık. Sinsice ilerliyor, sonuçları oldukça ağır olabiliyor. Bağışıklığı düşük, insülin kullanan diyabet hastası, ağır astım veya koa hastalarında daha da kötü sonuçlara, yoğun bakım süreçlerine kadar gidebiliyor. Uzmanlar uyarıyor. Bu kez başka bir salgınla karşı karşıyayız. Havaların bir soğuk bir de sıcak oluşu son zamanlarda salgın hastalıkları da gündeme getirmeye başladı. İnfluenza'nın ardından şu anda salgın hastalıklardan bir tanesi